Burung Poksai. Jambul adalah salah satu burung kicau yang populer di kalangan pecinta burung, terutama di Asia Tenggara. Nama latinnya adalah Garrulax leucolopus, dan dalam bahasa Inggris dikenal sebagai white-crested laughing thrush. Ciri-ciri Poksai jambul. Kategori deskripsi. Ukuran sekitar 30 cm panjang tubuh. Warna bulu tubuh coklat keabu-abuan. Dada putih. Ciri khas jambul putih mencolok di atas kepala. Suara keras, ramai, dan terdengar seperti tertawa sangat vokal dan sosial. Asal habitat hutan-hutan tropis Asia Tenggara Thailand, Myanmar, Malaysia, Indonesia.